Anya laki din! Nay, si Kamat Gayam, Julius Baraw. Una na, naimbag nga oras yung. Imayak, tasarong karak ko man ni Elena. Ha? Ada ka din ni Elena, nana, wano rimwar. Ay na, pasensya ka kuman, ah. Awan mo ti anak ka, oh. Itay pa'y arimwar. Sigurado anapan manen ijay balay da Maria agayum na. Kasta ka din, nana. Ay, sayang. Laki din numadanon ko. Ngam di ka madanagan, Baraw. No agaway, ibagak ngay may ka. Agyaman ako, nay, nana. Ipatik nga rod kada kayo da ito imut ko asabong. Para kumakin ko na. Sige ay, agyaman ak unay, Baraw. Anya, may manan ni Julius itay nanang? Wan, anak ko. Umay nakakumasarungkaran, ngam awan kamat. Anya mo't da ang lalaki? Imbagak lang aroden kan kwa na ajak kayat. Awan ayat amariknak, ngam umaylat namat. Ay na, uray ta anak ko. Irespetum lat tajay tao. Nakababain mo't no bilang laang. Kasi numat ngamin nanang, saan laang anamin sanwan no namin doang imbagakan na. Amang sapon laangan iti sabali a babae nga arman na. Ngam, Mala, husto nanak ko. Ingkakit kitaan jay sabong nga inyag na. Impan ko ijay kusina. Anya! Apay ngamin, adi mo kayat ni Julius. Ha? Wanya rod nasingpot mat kan nataer. Kan maysa, adda trabaho na. Awanan ti sapulam kan kuana. Ay na, da kayo at talaga. Amo yung amin, anya. No siyak ti saludsudin nyo may papan iti dayta. Jak kayat at talaga ni Julius. Wan, pudno, adda trabaho na. Nataer kan nasingpot. Ngam, Anya mananday ta ang ngem. amo yung mat, amarigrigat kami ang. Iso ano mabalin, tay adda kumamat kabailan na itibiyag Nakurapay kami lang arudan. Nakurapay laang mat, ti pakiasawaang. Ay awanan na. Anya? Jakmat kit di ibagbagaan na kurapay ni Julius. Ngam panagkunak, saan nga umdas ti trabaho na ang biyag iti agbalin a pamilyami, no bilang laang. Apo, nagadumanan nga imbagamdang nga. Kaya no di mo kayat saan laeng. Ay, di pa'y lasyak ti arma ni Julius. Anya? Katwan? Ay, nakaklo na kadagos. Apay kapoy aya? Nasaya at may ka, Julius. Wan Elena, imayak, tasarong karang kamanan. Pangaasi ma, daytoy kumanti maudi a panagsarita ta. Ha? Imbagakan ka ang awan namnamam kanya. Saan ka di? Ado, dagiti babalasang di lugar tayo nga ubing ngam siyak ang mabalin mo nga arman. Ha? Wan, ngam, sika talaga tinakariknak iti ayat, Elena. Ngam awan at talaga ti ayat amariknak para kan ka. Iso ang pangaasim, sardangan na kuman. Sayang lang ti panawon mo may ditoy. Anya? Anya? Inungtam ni Julius kunam Elena? Wan, inungtak man langan, barang sa nga agsubsubli di balay. Anya? Makauma ngamin. Namin anon adaras nga imbagak. Ngam karasublimat. Di inong takon. Unay kan Elena. 35 mon. Ngam agpilpili ka pailaang iti lalaki nga ayatom? Uray 35 kon. At dalatamat standards ko ama ko na. Na yan? Kayat ko tay baknang. Uray lakay, tabaknang. Tay pagiddaak ko mati kwartakat. Ipungan kan pagulis ko. Anya? Ay,
Isumat lagayam nga danangag ko anay dumduma nga uni ti bilit idirabi eh. Ni, apay nanang? Ay na, natay ka no di asawa nila kay Punsyo ijay daya. Ha? Nila kay Punsyo? Natay di asawa na? Wan, nabayag ngamin ang nagsakit dayjay. Kat, husto tapno aginanamot tan. Total, bakit matan? Anya, na, apay ngay anak ka. Kasla marakan kamutan anatay di asawa nila kay Punsyo. Saan mat nanang? Gagangay laki pa nagsasaok. Kasla saan kayo ang nairwam kanya? Uy, adda good news ko. Ano ba ita? Ay siguraduam alo magtuak itiragsak ko iti data good news mo. Ay, unay ka. Bakla ka talaga. Iba ka nga rodin Ay na, natay di asawa nila kay Punsyo ijay daya. Anya? Data ti good news mo? Wan, iso ti good news ko. Ay, dadaal sa ti ulo mo. Hoy, sana niya, ibagbagak lang na amuyo. Ay, nasaan na sayat ang aramid mo Maragsakan ka matan, iti ipapatay ti asawa nila kay Punsyo Sa anak amaragsakan, ibagbagak lang. Anya, apay akas sa ti reaksyon mo anak mo anatay di asawa nila kay Punsyo. Apay, anya ti reaksyon ko. Kat naragsakak lang mat. Saanon nga agrigat di asawa na iti sakit na. Nasaya at mat no kasta. Kasla sa bali ngamin ti kayat asawan day ta panagis-isem mo. Napanunot mula dayta. Malaki din. Agawa am timangan. Tamapanta ijay daya. Mapantamat sumarong kar ijay ayan tinatay Agyaman ako na iti kaadayo, Maria Elena. Ay na, awan anyaman na tata. Adama ka rin di kusina, ha? Ingkay latamangan, numabisin kayo. Un tata, agyaman kami unay. Siguro, ag gusto ka kinitata Punsyo anya. Ha? Kas ka lang makaisbo, no makisarsarita ka kankwana. Ay, si kamot friend, tilay bagbaga. Aminom ki din. Ay, kwa? Wen, gusto akan kwa na. Iso akas na unay aragsak ko, idinaamwak ang nalipatan ni bakit na ti umangas. Anya? Wen, friend, Sa bali mo't talaga ti mindset mo anya. Naidumduma talaga. iso akal pasan ti pamumpun ti asawa na. Rogyak tinabayag a planok. Gargaryak nila kay Punsyo. Iti kasta, marik na ti ayat ko. Numapasamak dayta. To ison to ti matay. Kukwak to amin na kinabaknang na. Anya? Anya, agayat ka kinipon siya. Wala nang, kut maragsa ka na, gaputa agayat ka numat kanya. Anya, ay ayatak ni tatapon po nanang. Iso asaan nyo kuman alapdan tirik nak para kenkwana. Ay na anak ka, ni Julius akatawunam, di mo pinaganap. Ngam ni Punsyo akatawunak, isaw tay ayatam. Wala nang. Amo yung matan nga aglaplapusanan iti kinabak ng dayja alay. Kayat mo asawang ti kinabak ng nalaang ti kayat mo? Ninanang mo't. Ang kaslakas na ngam sana bale. Masursurok to nga ayaten ni Tata Punsyo. Ayat apud-pud no. Por Diyos por Santo, nagado alalaki ang mabalin mo apagpilian. Ang no apay, aday jay pala alakay ti pinilin. But iso nga ro tibak nang. Anya? Mindset ba? Ay, jak amo ti pampanunutam. Makaamo ka iti biyag mo.
Kutuan, ibagbagam la day taa. Oray po utam, mairanod kanto iti kinabaknang ko. Aniya? Nanay, apay ngay. Saan mo nga umimbag day ta uyak mo? Bakit ko? Jak man amo. Jak mat la may imbagan. Adon nga agas ti ininom ko, nga maawan lat namot. Ay, sos. Masapon nga agpa-check up ka. Tapno maamuan, no anya day ta. Ay, saanan lang ay, kabakpay mo. Di ka madanagan ta siya ti makaamu iti gastusom no bilang. Ala, hindi ka madanagan. Ibagaklat tano jakon kabaulan. Kasano daytan, awan ka di pa'y panggap mo ang mapanag paduktaor. Nabayag day tauyak maun. Nanang, ay nanak ko, di mon panunutan astusom no bilang laang. Napatpatag ti salun at mau. Huwag ka di nanang, mapanak tulat ta. Ay, kanon tupay ngay dayta. Mapankakit dain. Di mon urayan ako markaro dayta. Uy nanang, di kay madanagan. Pailak ti bagi. Una yung tigas to eh. Jakmat lang yung bag. Ay, ibagbagak namin kan ka, mapan ka pa-check up. Di na ko dagdanggan. Mapanak tulat na. Di kay ka di madanagan. Kabailak ti bagi ko nakamit. Ay, manon abulan day tanga uyak mo. Saan pa naging imbag? Wan nga ron. Jakman amo no nakaalalaak iti kastoy. Manon nga agas ti tinumtar ko. Ngamawan matlat na. Amangan kit dinok. Nukwa. Aya ako ah. Amangan kit dinoong sa amatay ngam ni Tata Poncio, ha? Anya. Ti mindset mo ngamin, kat inton matay, kukwam amin a kinabaknang na. Ay, sa balitan ti mapaspasamak, panagkunak ket. Sikan sa ti umuna? Saan anasaya at day tanga angaw mo ah? Sa anak nga agang angaw. Ibagbagak lang ti madlaw ko. Iso nga itapay laeng, agpanunot ka kuman. Anya, kasta timbaga ni baklakan ka, Elena? One friend. Kat, amang anapod no? Panunutom ana imbag ah? Ha? Saan mat siguro? Anya ngay kumati connection tinabayag a panaguyak ko iti kinabak ng ni Punsyo. Kat, sa balimat ngamin ti mindset mo. Ti kinabak nang natikayat mo. Saan mo nga ay ayatan jay tao? Ay, di ka di mabutang asika ti umun-una amatay? Ay saan? Tiyakmat itulok ah. Panawak laangan ni Punsyo no kastamat lang. Kayat ko pa'y tagbiang. Kat, nasaya at ano kasta? Panunutom, asaan ang nasaya at day takinabak ng laang tikayat mo. Ibagbagak tumat kan ka. Ado ti kakasta at tao. Nga isukit dit imuna anatay. Ngam tila kay abak nang. Anya? Anya, dito'y kan balay nga agnaag. Wan nanang, panawa ko ni Punsyo. Ha? Maputangak nanang. Amin ngamin at tao. Ibagbagadang amangan kano no siyak ti umuna amatay ngam isong. Ay, husto tanapanunot mo dayta anak ko. Dito'y kan balay. Agpaimbag kakit dain.
Iti kasta, makatrabaho ka. Saan aday tamang namnama kalaeng iti kinabaknang day di alakay. Amangan nusika, ti umuna amatay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.